Укытучыларның Республика август кеңешмәһенең быелгы темаһы мәктәптәрдә укучыларга уңайлы мөхит булдыру ине. Баймак районында быел 16 мәгъриф учреждениеһы урындагы башлангычларга ярдәм итү проектында катнашып, мәктәпләрнең матди-техник базаһын ныгытуга өлгәште. Сыгымдарның күбеһе тәҙрәләр алмаштыруга юнәлтелгән. Яңы уку йылынан белем усаҡтарында балалар өсөн уңайлы мөхит булдыруга ла тәүге адымдар яһалды. Тулыраҡ алдагы яҙмала. Республикала үткән йылдың 70-80 йылдарында төҙөлгән ауыл мәктәптәре, әлбиттә, бүгенге көн талаптарынан күпкә алыҫыраҡ тора. Әле мейес яғып утын әҙерләгән, таҡта иҙәндәрен һаҡлаған һәм уҡыусылар өсөн бер ниндәй ҙә уңайлыҡтары булмаған мәктәптәр бар әле. Һуңғы йылдарҙағы төрлө программалар ошондай учрежденияларға ярҙамға килә. Унда ҡатнашырға теләк белдергән ауыл биләмәһе тәү сиратта мәктәп биналарын төҙөкләндереүгә өҫтөнлөк бирә. Шу ППМИ шарттарына ярашлы тәҙрәләрҙе алмаштырыу эшен башҡарабыҙ әлеге көндә. Халыҡтан, предпринимателдәрҙән 150 мең беҙ аҡса йыйҙыҡ. Уның өсөн уҡыусылар менән дә концерт ҡуйып, 20 мең аҡса эшләп алдыҡ инде. Уҡыусылар, ауыл халҡы барыһы ла ихлас ҡатнаштылар. Бигерәк тә ҡырҙа эшләгән беҙҙең йәштәребеҙ әүҙем булдылар. Беренсе ярҙам күрһәтеү бүлмәһе асып ебәрҙек. Тағы ла уңайлы шарттар булдырыу маҡсатында Яратта һәм Йәрмөхәмәттә йылы туалеттар эшләнек инде. Яңы уку йылынан уңайлы мөхит булдыру талабына ярашлы райондың бөтә белем усаҡтарында ла йылы бәҙрәфтәр барлыҡҡа килде. Был иһә элекке мәктәп проектында ҡаралмағанға күрә өҫтәмә эш һәм сығымдар. Заман талабы бөтә Рәсәй мәктәптәренә лә ҡағылды. Ә Баймаҡ районында иһә 30-дан ашу учреждениела ошондай шарттар тыуҙырылды. Элек балалар һанының күп булыуы арҡаһында күп кенә хужалыҡ бүлмәләрен уҡыу кабинеттары итергә мәжбүр булһалар, хәҙер ошо урындар киреһенсә йылы бәҙрәфтәр булып ҡулайлаштырылды. Республика бюджетына уның өсөн 1 миллион һум бүленһә, районыбыҙ бюджетынан 1 700 000 һум аҡса бүленде. Инвалид балалар өсөн дә ҡулайлы мөхит булырға тейеш. Уларҙың ата-әсәләренә килеп йөрөргә лә бөтә уңайлы шарттар булдырырға тейеш. Парталар булырға тейеш, ултырғыстар булырға тейеш, заманса проектор, экрандар булырға тейеш. Иң мөһимендә беҙ балаларҙың һаулығын һәм шулай уларҙың хәүефһеҙлеге өҫтөндә эшләргә тейешбеҙ. Уңайлы мөхит булдырыу талабы ул күп яҡлы. Бөгөн ул инвалид балаларҙы ла иғтибар үҙәгенә ала. Унда иһә мәктәптәрҙә пандустарҙан алып, бөтә уңайлыҡтары булған кластарға тиклем шарттар тыуҙырыуҙы ла күҙ уңында тота.